Evet arkadaşlar, kuru öksürükten kurtulamayanlar için bir kür önerisi sunuyorum sizlere. Görmüş olduğunuz bir bardak sütü güzelce cezveye koyup kaynatıyoruz. İçerisine 2 diş sarımsağı sağında döverek eziyoruz. Kesinlikle bıçakla veya rendeyle doğramıyoruz. Bunu kaynamış sütün içerisine karıştırıyoruz. 5 dakika bekledikten sonra, biraz ılıdıktan sonra içebilirsiniz. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Evet. Covid'den dolayı kronik kuru öksürüğü olan ya da üşütmeden dolayı kuru öksürüğü olan arkadaşlarımız bunu haftanın her günü yaklaşık bir hafta deneyebilirsiniz. İnşallah dua edeceksiniz.